töökoostusteks valmis. Oleme siin restoranis N9 siis ja Rävala puiestee 2 ja täna 4 või? No mina tulin kahele juurest, aga Rävala puiestee 4. Ja vahetame praegu oleva personali välja. Uus personal on olemas. Pille tavai! Tavai! Nii, meil on ülesande teatatud, mina teen suupisteid, kuigi ma oleks tahtnud teha magustoitu, aga Allan teen magustoitu, mina jään magustoitu peale. Allan jääb magustoitu peale ja Pille paneme praegu nõusi pesema ja kartuleid koorima. Tulge vaadake, mul on valmis. Sellest pidi kõhu täis saama, sellest saab kõhu täis terve mitmeliikmeline perekond. Selle nimi on siis? Brasseletartar, proskeetsega. Nii, teine on ka valmis. Allan, me saame nädal aega söödud praegu. See on mitte selle tartar. Musli. Keskene poole. Nii, ma annan vastu jääma poole. Aitiks välja pole ilus või? Ma panen kõik ära. Ei ole vist vaja. Nüüd panna siia keskele. Ja palun pane see siia keskele. Siis läheb... Kus sa võid suhu panna teistele? Tilli ja port. See on nõrutatud. See on hinna 5-6 tuleb välja. Ikkagi ühe peale. Siis võib panna umbus. Kitsemalt, jah. Siin on lihtsalt till, hapukoor ja sool või? Või sool ei oleks, sest lõhe on soolane, eks ole? Jah. Kelle see ei ole? Kõik täitsa ära. Algus näib niisugune, et võiks kodus järgi teha. See on balsaamiko ja mida kristan see on nii hea, seda ma küll tahaksin praegu. Ma enam, jah, ma nüüd tahaks. Nii, mis te saate nüüd? Justu või rastatus ja mingi vegetaarne justu? Meil on kaks. Veekaldus ja mozzarella. Siin jälitus justu. Okei, siis see on väga lihtne. Võtame see kaks tükki justu, paneme kuski traukotavarku peale ja võtame see chips. Chips. Mina toon sulle turvaagentuuriga ühe chipsi. See on pähkli chips, ära katki tee, sest muidu saad vasta pikki päid. Jah, see on raske, et see vajab panna püsti. Aga niimoodi, et ei lähe katki. Aga panna see mingi ilusa pikka peale. Ja siis ma panen niimoodi kahe vahele või? Ei, sa võid panna sisse. Jah, sisse. Tee nagu ilusti. Vau. Äkki te pooleks tõige? Ma väikse triibu. Just on pehme, saab niimoodi ka panna. Saab ikka panna, jah. Inga sisse kaks korda välja, siis pidi välja tulema. Wow, Alan, Alan, you know. No super, no. See on väga lahe, jah, tegelikult. Kuule, aga mul hakkab tegelikult meeldima, et tegelikult mida sa toidu puhul praegu saad teha, on see, et sa saad nagu silmadega vaata süüa. Et mul on kõht täis juba tegelikult. Ma tean, kuidas see panna. Vaata, see sobiks siia ka kästi, see sobiks. Siia. Vale koht. Nüüd on puudu siit, näed, praegu on... Ei ole. Ja mul hakkab meeldima, et peaks mina maitsen. Iba Coca-Cola sellest. Allan, tule tee teine lõõme maitsen. Soja. Ja siis sina paned pärast sinna kohta. Saan ma teen meeldima lõhe, siis... Sama. Aga mis sööks ja mida on, mida ma teen? See ongi see sama lõhe palud täna. Ma läheb ikka sinu juurde, jah. Sööma on päris sõnud. Tegelikult isegi mingi konverentside telepidamiseks on väga lahe tegelikult. Mis ruumi siin tegelikult? Ära siga praegu, ma nüüd haudusin siin. Selle on sikule laga. Haudis. Ma näen, see on special for me. Siia ei pane väga soolamand, jah? Soolamand. Kui petis nii ära vaata. See on nagu kirda proo selle. Jah, super. Mida ei meeldi? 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 Minu oma ei ole kehvem.
Nyt on olemassa kiinni, että ei ole täysin saada jonkun.